السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. ومفيلا تميامك من سبحانه وتعالى ndikum funila zabwino mtumiki Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akubanja kwake masahaba komaso onse amena kusatila sunna kufikira siku la kiyama pano pa fi taatillahi tahlul haya. Ile program imene hii imeti kunena kuti fadailu Ramadhan, kupambana kwa mwezi wa Ramadhan. Sisi kufotokoza zokuzana ndi kupambana kwa sala kuja mwezi wa Ramadhan. Topic yatu tukiyankula zokuzana ndi mwezi wa Ramadhan. Chifukwa mwezi wa Ramadhan ni sayyidu shuhur, yani miezi minene Mungu subhanahu wa ta'ala watipasa ilipo 12. Miezi mineyo, mwezi umene ndi wabwino, mwezi umene ndi wopambana, mwezi umene ndi wa madaliso, mwezi umene munthu akakhala mmene munthu kugwirisa ntchito bwino osapanga mistake ina iliyonse, mwezi umene ngati munthu sangasewere mmenemo pamaso pa Allah amapeza zabwino kwambiri ndi mwezi wa Ramadhan. Ndiye kukambirana zokuzana ndi kupambana kwa mwezi wa Ramadhan. Ndipo tili mbuku limeneli la ad-durusur ramadhaniyya lil ummati al-muhammadiyya limeneli lalembedwa ndi as-sayyid Muhammad bin Abdullah bin Ali al-Aidrus. Mungu subhanahu wa ta'ala asangalale nawo. Tili pa page number 7 pamene timaona kukakamizika kwa swaumu, kuti swaumu imene Mungu subhanahu wa ta'ala adakakamiza bwanji. Naam, ndipo pamenepo iwa natibulesila hadith imene yakuti wa an Abdullah ibn Umar, haditha daila ndila ndi Abdullah mwana wa Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhuma, Allah sangalale nawo onse, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kundi tudi mtumiki Muhammad sallallahu alayhi wasallam adafotokoza kunena kuti buniya al-islamu ala 5. Islamu ichi chili ndi nsichi 5 basi. Islamu ichi chamangidwa ndi nsichi zisanu, musaonjezere kapena kupungula. Tikubweleza mawu amenewo chifukwa lero lino zimapezeka kuna kuti munthu nsichi zimene ndithudi mwa iye zikupezeka nsichi za Islamu. Koma mwina chifukwa chino tasempana bankhani ina yake mamvedwe, mwina nkhani za sadaka kumene akuti nkhani za 40, kapena mwina asempana nkhani zokuzana ndi maulidi, kapena asempana nkhani zokuzana ndi ijtima, kapena asempana nkhani zokuzana ndi kumatuluka masiku 3 fi sabilillah, kapena masiku 40. Ndi kupezeka kuti anthu wacho nsiti tukwanena kuti sinu waislamu tukuzitenga kuti nsiji za chipembedzo zilipo zokwanira 5 basi, usaonjezera usapungula zimenezo. Shahadatun alla ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Number 1. Siji mene ndiyo yamba munthu ayikire umboni kunena kuti palibe wina wopembedzedwa kungopatula Allah, Mulungu mmodzi yekha, ndipo Muhammad ndi mtumiki wa Mulungu. Munthu ayikire umboni zimenezo. Munthu amene angayankhule mawu ameneyo kalima, munthu amene amakhala kuti ndi Islam, tafotokoza zimenezo maudi amene adutsaja. Number 2, wa iqamis sala, munthu azimisa salati. Muntu azimisa sala. Mukawelenga suratul Baqara, Mungu subhanahu wa ta'ala kutuza alif lam mim dhalikal kitab la raiba fihi hudal lil muttaqin. Kuti tudi Qur'ani hili dhalikal kitab la raiba fihi, limene ndi buku limene mkati mwake mulibe chikayiko. Limene ndi buku limene mkati mwake mulibe mo chikayiko, kena chikayiko china chilichonse. Dhalikal kitab la raiba fihi, Qur'ani ndi buku limene mkati mwake mulibe chikayiko china chilichonse. Mukawalingidekena dhalikal kitab la raib, dhalikal kitab la raib, kutino limene ndi buku popanda kukayikira kwina kulikonse. Fihi hudal lil muttaqina, mmene mumuli chiwongoko kwa anthu amene amuopa Allah. Mukawelenga Qur'ani muli chiwongoko. Lero lino anthu akusokonekera, anthu akwera mmachimo, anthu akunyozana, anthu akutukanizana. Chifukwa chani? Sadamve Qur'ani basi, sadamve. Akanda kakuta Islamu tawelenga bwino Qur'ani mmene mtumiki adatiphunzitsira ndi kumapanga zimene Qur'ani ikulamula, kunalibe kutukanizana. Innamal mu'minuna ikhwa. Allah kutuuza zimene zikuti nonse amene makhulupirira mu Allah ndi pa ubale. Sunga lole munthu kumunyoza mbale wako, sunga lole munthu kumpepusa mbale wako, sunga lole munthu kunena kuti mbale wako akalowa ku moto, sunga yankhule mawu ngati amenewo.
kuma pamene tasempa Qur'ani mwina kungowerenga mokongoletsa popanda kumva ndiye ndizija zimene tikuziona lero lino asilamu kumatukanizana. Timpemphe Mulungu subhanahu wa ta'ala atitalikise umakhalidwe amenewo. Ndi udindo wa Islamu wina aliyense kukana zimenezo. Islamu anene kuti no kukutukanizana. Islamu anene ndithu momveka bwino kuti ineyo as long as I'm living sinzalola kuona kuti asilamu azitukanizana, sinzalola zimenezo, ndipo sinzatenga gawo. As long as I'm living sinzavomera kuti chipembedzo chizipunguka. Ndi udindo wa Islamu. Timachedwa ndi kutukanizana, timachedwa ndi kukangana, timachedwa ndi kutonzana. Malamuna kuti tikanagwirisa ntchito nthawi imeneyo kumusangalatsa Allah subhanahu wa ta'ala. Tikanagwirisa ntchito nthawi imeneyo kutukula chipembedzo chathu chipite patsogolo. Tikadagwirisa ntchito imeneyo kubwera pamodzi ndi kumanga madrasa ana aziphunzira. Tikadagwirisa ntchito imeneyo kubwera pamodzi ndi kumanga masukulu a Chiislamu. Tikadagwirisa ntchito imeneyo kubwera pamodzi ndi kumanga zipatala za Chiislamu. Tikadagwirisa ntchito imeneyo ndi kubwera pamodzi china chilichonse cha Islamu bwezi tikupanga limodzi. Innamal mu'minuna ikhwa. Islamu ifendi paubale. Ndi Qur'ani Mulungu subhanahu wa ta'ala kuti huda lil muttaqin, ndi chiwongoko kwa anthu amene amamuopa Mulungu. Mbiri zawo ndizanji alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Anthu amene amakhulupirira zinthu zobisika. Mbiri za anthu omuopa Allah ndi zimenezo. Amakhulupirira zinthu zobisika, kuli janna, kuli jahannam, kuli angelo, kuli Allah sinaone. Mpaka na ifeyo lero lino tukukhulupirira mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam sidamuone. Kungowere mabuku tamukhulupirira mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Tikumukonda mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anthu amene amakhulupirira zinthu zimene sada zione, Allah wangu wafotokozera ndi kuvomera zimene kuti zilipo. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah. Komanso amayimisa swala kasanu pasiku. Mnyumba mwanu munkhaniza swala zikumati bwanji. Akazanu ngati sana swali mumamva bwanji. Inu adona ngati amuna nusako swali mumamva bwanji. Mumamva bwanji mukamawaona amayi yanu alibize kuyenda mmachukuma, alibize kumakapanga juga, alibize kumakatenga ngongole kumapanga katapira, kumachita kuti swala alibe nayo ntchito. Mumamva bwanji. Mumamva bwanji agogo anu akamagona asana swali. Mumamva bwanji ananu akamagona osaswali. Mukumamva bwanji zimenezo ngati Islamu inoyo. Munthu amene Allah wakupasani anthu amene mwawayanganirawo ngati amana, Allah akakufunsani siku la kiyama. Allah akakufunsani siku la kiyama. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nonsenu ndi azibusa komanso mukafunsidwa siku la kiyama zokhuzana ndi ubusa wanu kuti munawugwiritsa ntchito bwanji. Anthu amene tinakupatsani kuti muziyang'anira mudawaphunzitsa chani zokhuzana ndi Mulungu. Mudawaphunzitsa chani zokhuzana ndi mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mukumaona ananu 24 hours phone mmanja, akusiya sala, sakuwerenga Qur'ani, sakupita ku madrasa, sakuziwa mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Phone imene mukumawalangiza chani ananu, akumakhala kulumikizana ndi ndani mmafoni imo. Ndi mbiri za anthu amene ndi omuopa Allah, amakhulupirira zobisika. Komanso wa yuqimuna as-salah, amayimisa mapemphero. Wa mimma razaqnahum yunfiquna. Komanso muzimene ife tawapatsa mariziki amene Allah wawapatsa anthu amenewa amatenga ndi kumawapatsa anthu osowa. Ndelo lino chopereka anthu anachipasa mayina ena, zakati zikumatoleredwa kumene zikulowera Allahu aalam. Umphawi mwa Islamu ukupitilira, yani umphawi mwa Islamu ndio ukuchulukira kwambiri. Mwina ana ukanika kupita ku madrasa, ana mizikiti kudontha. Lero lino anthu masowa wali kumataoni, kumidzi mukapita mizikiti imene ikupezeka kumidzi, mizikiti ya mauzu, mizikiti yodontha. Siti kutanthauza kunena kuti no ana Islamu azikanganirana chuma, no, koma zikapezeka gawani. Zikapezeka mukhale achilungamo. Allah ukuyika ndi kukhala muyang'aniro wa Islamu onse osati mbali imodzi. Ngati mene mmakondera kuti kwakuti zichitike zakuti kwakuti so mzikonda kuti zichitike zimenezo. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Mtumiki sallallahu alayhi wasallam choncho kuti sanga kale mmodzi mwa inu okhulupirira imani yake singa kwanire bwino mpaka natayamba kumawakonda kumazikonda kuti ziafikire anthu ena zimene amakonda kuti zimfikire iye mwini. Zimene tikuyankhula pano pa fitwati llahi tahlul haya. Wa mimma razaqnahum yunfiquna. Komanso kuchokera mariziki amene fitawapatsa anthu amenewo amapeleka kuwapatsa anthu amene ndi osowa. Zimenezo ndi mbiri za anthu amene amamuopa Mulungu subhanahu wa ta'ala.
ndiye mmene mutikayangana mu aya imene tikuona yani kunena kuti kuchokera mu nsiji za swala za Kiislamu ndi kumpembeza Mulungu subhanahu wa ta'ala kuswali kasano pasiku komanso wa ita'u zakat ndi kumapereka zakati kupereka chopereka chomukapereka Mulungu walamula kuti muzitenga kuchokera kwa anthu olemera naziperekedwa kwa anthu osauka musabwerese ma ideologies anyuwani ogwirisa ntchito zakati musazipange kuti mwachenjera kwambiri kumatenga zakati ndi kumasintha maina kuti zimukagwirise ntchito mpaka anthu akumanga ma office chifukwa cha zaka kukawa ndi office mumakhala ndi mabanki account ndi kumatulusa zakati chasomene kusanduka bwana ndi kumalipira anthu ndi kumakalipira anthu chifukwa cha ntchito nagwira ntchito sindikulipira ndalama zimene mukulipira ndi zakati sizoyenera kuti munthu agwirire ntchito mpaka mumfatse mukunena tibwerere tibayane tibwerere tikapangeso mabwerengero bwinobwino kuti njira imene tikutengayi ndi njira ya bwinobwino kuchokera mu nsiji za chipembedzo wa ita akutuza mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ita zakati kupereka zaka taitenga kwa anthu olemera naam amene akunata patsidwe ndani Mulungu subhanahu wa ta'ala waachula inna masadaqatu lil fuqara wal masakin waachula Mulungu subhanahu wa ta'ala magulu okwanira 80 pamagulu okwanira 80 poso maulama lero lino amatiphunzitsa kuti magulu awiri mmenemo ngati si atatu timachotsa mmenemo zimenezo inshallah tikamapanga buku lathu limene la mukhtasar al-latif البيان والتعريف بمعاني ووسائل واحكام المختصر اللطيف لمن للمبدا دي الامام العلامه الفقيه عبد الله بن عبد الرحمن بالحاج بافضلي مكلنا في ان شاء الله في طاعه الله تحل الحياه فمن تم فلوكوزا زوكوزا ndimene tingapangire maibada zakati yatu tikamaturusa bene mukutuluka mukutulutsa zakati mukwenda tumupereke kwa ndani Allah waachula anthu usati unakuwa ngubwera ndi ndevu zake wabwera ndi mafailo yake pamene ndi kumatolera naam zakati tipereke kwa maulama maimamu amene ali mmidzi akudziwa kuti anthu osauka ndi ati akudziwa kuti mitundu ya anthu ena kuti zakati alandire ndi ati komanso inu amene mukupereka zaka muzifufuza kuti munthu amene tikumampasa zaka chaka ndi chakayi akumakapereka akumakasiya zaka yathuyi kwa anthu amene ndi oyenera kapena akugwiritsa ntchito muzilakolako zake ndi kuchokera mu nsiji za chipembedzo ndi kumunthu kupereka zakati naam kuti wa haji albayti komanso munthu azipita ku haji umapita ku Makka ukapita ku haji ukapanga haji ndipo chomalizira wa saumi ramadhana munthu azisala kuja mwezi wa ramadhana ndi nsiji za Islamu zilipo zokanira 5 choyambirira shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadan rasulullah kuikira umboni kuti palibe ina opembedzedwa koma Allah ndipo mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndi mtumiki wa Allah finish zimenezo munthu akhulupirire kuchokera mu mtima mwake osango yankhula palilime basi bla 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 umachita kuti mu mtima mulibe kena kali konse that's nifaq hypocrisy kunthira kuwiri zijokere mu mtima mwako chifukwa Allah amayangana mu mtima mwakomo ukhulupirire mu Allah kuchokera pasi pa mtima kuti ndakhulupirira palibe ina opembedzedwa koma Mulungu mmodzi yekha alibe mwana alibe amayi ndipo Muhammad ndi mtumiki womaliza wa Mulungu akatero aphunzisidwe kunena kuti mu chipembedzo nsije namba 2 ndi kuyimisa swala aswali kasano patsiku akamaliza zimenezo aphunzisidwe kuti mu chipembedzo nsije namba 3 ndi kupereka zakati akakwanisa kupereka zakati ngati sali mugulu anthu opereka zakati mukatolera mumpatse ameneyo ngati ali osauka mumpatse ameneyo muallafat qulubuhum amene angolowa kumene mu chipembedzo muapatse zakati yawo mukaphunzitsa anthu ngani za zaka aphunzitseni zokhuzana ndi haji mukamaliza za haji muaphunzitse kuti Allah watilamula watikakamiza kusala kuja mwezi wa Ramadhani hadithi imeneyi adayilandira Imam Bukhari ndi Imam Muslim mukhale pomwepo pano fi taati llahi pametizo kupatsirani ma program amene okhuzana ndi fadailur Ramadhan kupambana kwa mwezi umene wa Ramadhani ngati muli ndi funso kapena ndemanga afikireni maadimini yathu kuma inbox ndipo mafunso anu azayankhidwa ndemanga zanu zizagwirisidwa ntchito jazakumullahu khair assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh